Не, жындым эч чыгар мен. Айша өз айтты кеткен 3 күн болду дейт. Өз аузымен айттым, өз кулагым менен эсир. 3 күн болса кайда жүр энди? Ашшалаңаш тоңуп та калган чыгар. Энди келсе 1 ай аурады энди ол киши. Эй, аман болса болду, осы сен төндүрмөш а. Не төндүрмөш? Төндүрмө! Мен де шешем, сен шешең болса түшүндүң ба? Маган жакын бол, саган караган. Айгырма болду. Жеңге койш энди. Көкөм сени ренжитем деген жок. Байкамай аузунан чыгып кетти. Айттым го саган, Мадош. Барып бирге алып келейик деп, орныңдан козгалган да жоксуң. Ойбурмай, кашан айттың мына? Немене осындай кезде эсимей каласың? Міндетті түрде мен айтуым керек па саған? Айтсам болады, қойшы сені. Енді қайттым, апа. Апа! Қойыңыздаршы енді. Апа! Асқар? Ого, апа! Бір кезде телефон шырылдайды. Алсам, өзіміздің Айша. Бай, не болып қалды, тыныштық па десе, апам дейді кеткеніне 3 күн болды дейді. Мына жерде бәріміз есіміз шығып қой деп. Демеген жеріміз жоқ. Есіміз шығарды ғой. Мен солай ойлауға бола ма? Әй, Айшаға сеніп жүрген сен де ақымақсың. Әй, Айшаның әзіл деп сөйлейтін әдет емес па? Ой, бұл соны ұмытқан екен. Ой, ол болма. Өткенде асылымға енші деген не десе, келінге берілетін құжат деп үйретіп қойып кім? Айша жынды. Содан Айсаран миын ашып қайта қайта апам сізге еншіңізді берді ма? Көрсетіңіз бір рет көремін де қайтып беремін деп қоймайды. Жеңешем миын аштырып жүр екен, жеңешем түсінбейді оны. Сосын мен айттым, енші деген ол мал мүліктен ұлға бөлініп берілетін дүние деді. Не дұрыс? Құрсақ қасың, ә? Асылым, асылым. Апа. Аушат. Асылым екеміз тағы да бір апта қалсақ деп отырмыз. Біраз уақытымыз бар, жаныңызда боламыз. Мені жалғыз қалады деп уайымдама балам. Сонан кейін мен жалғыз емеспін, қасымда қара шаш болады, солай ғой. Мына Қылышбек пен Айсара да алысқа кеткен жоқ, осы ауылдың ішінде. Жұмыстарынан қалмаңдар, жұмыстарын істеңдер, уайымдамаңдар. Апа, болмаса бізбен бірге қалаға жүріңізші. Ой-ой. Екі бөлмелі пәтер жалдаймыз. Бәріміз бірге тұрамыз. Ішіңіз піспайтын болады. Қасым ата да сол қалада. Құлыным ау, өз үйімнен безіп қайда барам? Сонан кейін қаланың ауасы да, ну, адамдары да маған жақпайды. Ох, аман болайық, ең бастысы. Міне Мәдібек те бар, ыстық тамағымызды істеп әкеп беретін балқия екеуі. Сонан кейін сағынсам, ана телефон бар ғой, күнде сендердің мазаларыңды алып звондайында тұрам. Өздерің де хабарласып тұрарсыңдар, солай ғой. Ой, құлыным, құлыным. Сағынып қалдым ғой өзің, сағынып. Мен де қол. Әрең шыдадым ғой сізді көргенше. Ақыма интернет қосып береміз, ә? Интернаттың не қатысы бар ғой? Интернат емес, интернет. Ой, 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 ой